Bienvenidos a Música para Divertirse, a este curso que se llama Aprendiendo Guitarra desde Cero y que vamos ya por la clase número 4 de la unidad número 2. La semana pasada y la anterior estuvimos poniéndole una segunda voz a Let It Be. Todavía no me la grabaron, así que a grabarla. Hoy vamos a aprender una de las melodías más maravillosas y con más profundidad que yo conozco, y es un anónimo ancestral que tal vez tenga 1000 años o 1500 y que se llama Greensleeve en una de las versiones más actuales, pero bueno, el nombre original es imposible saberlo. Pero antes de eso vamos a dar un pequeño marco teórico. Nosotros sabemos casi todas las notas de la guitarra: do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, hasta este do. Y también sabemos el do, si, la, sol, fa, mi. Y decimos que esas notas pertenecen a la escala de do. Y es cierto. Pero también pertenecen a una escala que es la escala de la. Fíjense, si yo toco las mismas notas sin ninguna alteración, es decir, el do, el re, el mi, el fa y el sol, pero en vez de empezarlo del do, lo empiezo del la. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Se escucha otra estructura que transmite otras cosas, y a eso lo llamamos escala menor. Mientras la escala mayor es como abrir la ventana, escuchamos la música alegre, que nos transmite la sensación de luminosidad. La escala menor es recogida, triste, melancólica. ¿Pero cómo pasa esto si estamos usando las mismas notas? Porque la estructura de la escala, la relación que hay entre el do y el re y el mi y el fa, que es ese medio tono, al empezarla en la, cambia de posición y genera sensaciones nuevas. Por eso la música es tan rica. Esta escala menor es muy importante y vamos a aprender hoy esa melodía tan profunda y tan rica con esta escala menor, que esa melodía se llama el Greensleeve. Si se las nombro así, ustedes dirán, bueno, no sé si la conozco, pero cuando la escuchen, fíjense. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. La, si, do, la, sol, la, si, sol, mi. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. La, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, la. Vamos a aprender solamente las notas de la melodía sin acompañamiento. Tiene algunos trucos que vamos a ir aprendiendo, que son propios de la escala menor y los vamos a ir aprendiendo con la canción. Y algunos propios de ser tan antigua, y se los voy a ir explicando. Arrancamos. Primera parte. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. Repito, observen el fa. La, do, re, mi, fa, mi, fa. No es el fa natural que tocamos siempre. Do, re, mi, fa, do, re, mi, fa. Sino el fa sostenido. Este es el fa natural, este es el sol. La nota que está en el medio le roba el nombre al fa y se llama fa sostenido o sol bemol. En este caso, fa sostenido. Así que otro truco, que ese sí pertenece a la antigüedad, es el fa sostenido. La, do, re, mi, fa sostenido. Mi, re, si, sol. Repasamos una vez más. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. Segunda parte o respuesta a esa primera pregunta. La, si, do, la, sol. Este sol no es al aire, es el sol sostenido. Lo mismo que pasa con el fa. Si me subo medio tono, pasa con el sol. Sol, la, si, sol, mi. Esa particularidad sí es de nuestra escala menor. La escala menor puede tener el sol natural o el sol sostenido. No lo voy a explicar de momento, pero vamos a ir profundizando clase a clase en ello. Ahora lo importante es que sepan que el fa es sostenido y el sol sostenido. Las demás notas de momento naturales. La, do, re, mi, fa, mi, re, si.
primera parte, otra vez. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. Segunda parte. La, si, do, la. Y ahí sí aparece el sol sostenido. Sol, la, si, sol, mi. Repito la primera parte. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. La, si, do. Segunda, la, sol sostenido. Sol, la, si, sol, mi. Volvemos a la estructura de la canción. Dijimos que tiene una parte 1 que tiene el fa sostenido, parte A, parte B que tiene el sol sostenido. Vuelve a repetir la parte A y va a cambiar el final. Así que la tocamos hasta ahí. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. Respuesta. La, si, do, la, sol sostenido, sol, la, si, sol, mi. Pregunto de nuevo, lo mismo. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. Hasta ahí, muy fácil. Y vamos a agregar el final. La, si, do, si, la, sol. ¿Cómo es este sol? Sostenido. El fa sostenido, cuarta cuerda, cuarto dedo, cuarto traste. Fa, sol, la, fa, sol, la. El final. Fa sostenido, sol sostenido y la. Así que quedó. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. La, si, do, la. Sol, la, si, sol, mi. La, do, re, mi, fa, mi, re, si, sol. La, si, do, si, la. Sol sostenido, fa sostenido, sol sostenido y la. No los quiero enredar, así que vamos a ver esta primera parte. La segunda parte. La veremos la clase que viene y la tocaremos así de bonita. ¿De acuerdo? Se los prometo. De momento se estudia en esta primera parte. En la frase A tenemos el fa sostenido de la segundo traste de la primera cuerda. En la frase B, que es la primera respuesta, el sol sostenido de la tercera cuerda, primer traste. Vuelvo a repetir la misma pregunta. La que tiene el fa sostenido. Y el final, la, si, do, si, la, sol, fa. Los dos sostenidos. Sol, fa, sol, la, la, la. ¿De acuerdo? Se lo estudian hasta aquí. Que tengan buena semana y ya me van contando el feedback de las clases que van haciendo. Grábenme lo de Let It Be de la semana pasada y si se animan a grabar esta melodía serán bienvenidos. Les voy corrigiendo la digitación, como verán. Ahora empezamos a usar el cuarto dedo, etcétera, no solo en la primera cuerda. Le dan un like al video, me ponen algún comentario que necesito feedback y por favor suscríbanse, que tengo que llevar a los 1000 suscriptores para poder hacer sostenible y que no se vaya terminando la pandemia y este canal y lo tenga que dejar. Buen fin de semana y a disfrutar de la música.